Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M Sabally Fans Club for the youth. M be Modu Sabally la forumoo kono, m be kontonna baake, Alhaji Modu Sabally. M be kontonna, m be kontonna, m be kontonna, m be kontonna. N ko a ye i barakata, i lonta, i kendeyaata, i soobeeyaata, i ye kutoo tee, i ye kutoo juru. Bari i ye wo ke taa le, i ye wo tara i koo moo le to. I bota bundaa kendoo to, i bota family kendoo to, i bota lasili kendoo to. Wallahi, Modu Sabally, m be duwaa la i ye, diŋo le mu i ti. I ye ɲiŋ miŋ faŋ ke teŋ ka maamaŋ teŋ ka step taa ka move. Hani i ye i reject, a ye a yitandi le ko bii a ye value le dii i la patiyoo la, a ye ɲaatotaa le dii i la patiyoo la, a ye dawuloo le dii i la patiyoo la. Ɲiŋ ye a yitandi le ko patii te bankoo kaŋ meŋ tambita i la patiyoo la. Patii te bankoo kaŋ miŋ ye i la patiyoo sii. Patii te bankoo kaŋ miŋ kendeyaata i la patiyoo ti, Modu Sabally. Ɲiŋ ne mu patiyoo ti. I la patiyoo UDP a be ko la ko ANC in South Africa. Bari Gambia jaŋ muŋ ne be ntelu batandi kaŋ? Naafikiyaa, jawuyaa, ɲoo bayindoo, ɲoo haasidiyaa, ɲoo konotokuyaa, wo le be m batandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Duŋ m be a fo la le bii ŋa saya a kaŋ, ŋa saya a kaŋ, ŋa saya a kaŋ. Gambiyanoolu, ali bee ye ali buloo laa ɲoo kaŋ, ali taata ali ye ali ɲaa tiliŋ UDP la. Ali ko, ɲiŋ mu UDP la kuwo le ti, ɲiŋ maŋ ke bankoo bee la kuwo ti. Koni, i ye haasidiyaa, i ye haasidiyaa fo i ye i faŋ bula koleyaa kono. Baluu koleyaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, domoroo dasata moolu la, a mankita moolu la, bii jiyo maŋ soto, kuraŋo be taa niŋ naa la. Bankoo be koleyaariŋ, m bee ɲaa be a la, meŋ be keriŋ n na bankoo kaŋ, moo bee ɲaa be a la. Je, wo maŋ ke sii problème ti. Wo maŋ ke parti problème ti, ɲiŋ mu general problemoo le ti. Moolu ye a je ko patiyoo miŋ ye semboo soto, patiyoo miŋ karannaa siyaata, a londitiyoo siyaata, a moo makaamariŋ siyaata, a moo dawulariŋ siyaata, a moo experience riŋ siyaata, a makaama moo siyaata, moolu ko ŋa bankoo sika ŋa a dii wolu la, puru ka bankoo samba. Puru ka bankoo samba. Moolu ko puru ka bankoo samba, ŋa bankoo sika ŋa a dii wolu la. Moolu be daaniroo ke kaŋ wolu la. Moolu ye a je le ko, biriŋ bankoo taata, ka bo colonial, tubaabu maraloo kono ka dii Jawara la fo kudeetaa naata ke. Moolu naata a jiibee le ko, patii jumaa niŋ jumaa le si Gambia bondi noo, PPP, NCP, aniŋ patii toomaalu kafuta ɲoo ma, i ko United Democratic Party ka bankoo kele. Bari Gambiyanoolu, niŋ m maŋ hakkiloo tu, soloo sande n na hakkoo, lammaroo n na hakkoo, wo niŋ moo koteŋ, moo koteŋ, nokonjaa ɲolaa niŋ moo koteŋ, wolu le la hakkoo be Gambia dete kaŋ teŋ. Niŋ i ye a je bii ka loo jaŋ, patii kiliŋ, wo le la moo ka faa, a ka soroŋ, a ka toora, a ka bataa, wo le UDP ti. N te patii to, bari niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo. Ɲiŋ patiyoo le loota ka keloo ke, ka keloo ke, suuta tili ka keloo ke, ka Yaya Jammeh bayi jaŋ. Doolu bi jaŋ ne sanji joli moo nene maŋ a moyi i ye i la moo faa. Patiyoolu bi jaŋ ne sanji joli moo nene maŋ a moyi i ye i la moo faa. UDP doroŋ ne ka tu threat kono, UDP doroŋ ne ka tu maraŋo kono, i ka tu wolu doroŋ ne dundi la trouble niŋ problemoo kono. Hani 2016, niŋ i ye a je bii Ala taa koolaa bankoo falinta. Bankoo falinta Ala taa koolaa, n taata n je bulu doo kono, hani 2016, Ala niŋ UDP. Itelu le la moolu kuŋtuta a to, itelu le bonota i la moo kendoolu la, minnu mu banku diŋ kendoolu ti. Bari Gambia bee saayiŋ biriŋ bankoo falinta i ko, ali ŋa UDP taa ŋa i ke seleŋ selendaŋ ti, aniŋ nasiyoŋ toomaa doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa wolu fanaŋ taa ŋa i ke seleŋ selendaŋ ti. Niŋ n na haajoo jaarata, ŋa wolu jamfaa, ŋa i la jamfaa too dendi patiyoo la, nte maŋ taa too fo. Nte le ŋa a fo n ko, kele bulu fula le be Adama Barrow bulu. Kele foloo foloo, UDP. Bari wo UDP fanaŋ buka wo kele de. Adama be feŋ ne kele kaŋ bankoo kaŋ, bari a ka a sembendi aniŋ UDP la. Dembo by force, wo ye a ke kene baa to le, dembo by force. N be diyaamu kaŋ teŋ. Bari Gambiyanoolu, ali ali hakkiloo tu. Ɲiŋ UDP ɲiŋ, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali sawoo te loo la i ma de. Niŋ tooɲaa naata, a naata, ali ŋa tooɲaa fo. Patiyoolu be keeriŋ duniyaa kono, minnu meeta UDP. Bari niŋ i ye a je i maŋ faa, Wolu ye freedomoo le kele i la bankoo ye. Niŋ bankoo doolu lemu ɲiŋ ti, museumoolu le be loo la bankoo kaŋ jaŋ. Siloolu le be toolaa la UDP la founderlu niŋ i la co-founderlu la. Ka monumentoolu loo ka i toolee la. Bari ali ko hani de. Ali ko, ali ŋa i ke seleŋ selendaŋ ti. UDP niŋ moo toomaa doolu minnu be bankoo kaŋ, ŋa i ke seleŋ selendaŋ ti. Niŋ n na haajoo jaarata, n kana jawu soto miŋ tambita itelu la. Haa, ɲiŋ ne be keriŋ. Ali yooturoo niŋ ɲoo ketoo bula. Bari m maŋ a je m bee be koleyaariŋ. Maani kuluŋ nene maŋ loo jaŋ, n nene ŋa a moyi ko UDP maanoo. N nene maŋ a moyi UDP marsewo, n nene maŋ a moyi UDP kaburoo. Bari n ka muŋ ne moyi? Gambia sukuuloolu lemu, a lopitaanoolu. N denta kuwo bee la. Fataŋ fansoo be dulaa fula doroŋ ne to Gambia jaŋ. Wo lemu Christianity aniŋ Islam. Misirimoolu niŋ i la kaburoo, Kiristiyanoolu niŋ i la kaburoo. Bari niŋ a bota wo la, n niŋ i ka ɲoo kuu keɲooyaa le, n niŋ i ka kuwo bee ke. Ntelu le taa mu ɲoo ti, ntelu le denta ɲoo la. Ali ŋa n hakkiloo tu Barrow niŋ a la mansakundaa to, i la ɲiŋ sii politikoo niŋ i la ɲiŋ problemoo. Saaɲoo ka futuyaa noo le, basoo ka futuyaa noo le, suunoo ka futuyaa noo le, tubaaɲoo ka ke noo futoo ti le. Woto muŋ na ntelu bee te miniŋ na ɲoo la, ŋa manankali ɲoo bala, ŋa ke kiliŋ ti? Ali ŋa n hakkiloo tu. Bii m be diyaamu la de, ka Mori Sabally muta ka a bali ka a kele. I ko Mori Sabally maŋ qualify. Rambo Jatta, a taata Janneh Commission, a loota. A domandiŋ Bensouda taa win na. Moo jolu le ye moolu faa jaŋ? Mamadou Badjie, i ko i be Basiru Barrow faa la luŋ meŋ na, Mamadou Badjie be looriŋ jee le. Bii wo lemu Barrow la National Chief Security Adviser ti. N si a fo le n te baŋ na, ŋa Ousman Soje jaŋ ne. TRR janniŋ i ye taa jana, i taata Jaamaŋ taa ka a loo State House. I maŋ daŋ wo to, i dulaa bee maintenance, i ko Saudi la muŋ phone number ti. I ye moolu faa daameŋ, ka moolu seenee, ka moolu tilimbaliyaa. Ali ka Jaamaŋ loo wo le to, just to camouflage the situation, ka moolu neenee. Ali be a ke la ntelu le la, bari Ala moo te kuu noo la wo ma, aduŋ Ala be ali muta la le. M be ɲaa wo je, Ousman Soɲolu ye maaɲaa miŋ ke, hani bii i be Barrow la mansakundaa kono. Barrow ye moo faalaalu bula, i be yaayi la bankoo kaŋ. Barrow moolu konde ma, a maŋ i bali, doolu be joo la salary la hani bii. Mamburen Njai, Mamadou Tangara, fo Mamadou Tangali lom baŋ, fo Mamadou Tangana. Wolu bee dookuwo ke le. Bari ali ko Modou Sabally niŋ Njoku Bah, wolu le te dookuwo ke la bankoo kaŋ. Ali ye a sembendi miŋ na, daliila te, kuu te ali bulu jee. Wo le naŋ ko, Gambiyanoolu, ali ŋa sii ŋa ɲaa yele. Dindiŋolu minnu maŋ wuluu aniŋ minnu wuluuta, i la future be koleyaa la baake le de. Bankoo ɲiŋ a sayita kooma le. I ye a moyi, ŋa a fo moolu ye ko, Gambians are in the process of making a dictator. Dictator, niŋ i be moo make la ka a ke dictator ti, a ka ke moo le ti fanaŋ miŋ ye a loŋ a ka i je domandiŋ, moo miŋ karanta. Bari moo miŋ buka i je, niŋ ali ye a ke dictator ti, a be a foloo la alitelu la de. Mandinkoolu ko niŋ i ko i diŋo ye ko, baaba tubaabu, a be i foloo la tiyoo peese la. Niŋ i ye i la niŋ soo bi noo la saamelunte, a be soo foloo la itelu la de. Niŋ i ye diŋo muu tuloo la, a ka itelu foloo nondi. Minnu be Adama bala, i be a neenee la, i be a yooti la. Ali maŋ Adama loŋ, aduŋ ali te Adama loŋ na. Mansa miŋ maŋ a tu a la maaɲoo yaa, a ye a kanatee, a ye a faa. N ka proverbe le fo ali ye jaŋ, mansaaliŋo le fo, wo te a tu la wandi musoo ye. Adama maŋ a tu UDP ye daameŋ, a maŋ a tu a faŋ la moolu ye, Ala taa koolaa minnu ye Adama ke feŋ ti. Adama maŋ a tu wolu ye daameŋ, Adama te a tu la moo ye. Ali be a bala de, a be diyaariŋ bii, ali be a cuuniŋ caa la. Bari ali ŋa sii ŋa a koolaa fanaŋ jiibee. N si naa ali niŋ Adama je jaŋ, tulumaa kuntee baa, a si ke ali bulu wo ti. Ali ɲiŋ dindiŋo bula a ye loo dipiteeyaa ɲiniŋ la, a ye a la dipiteeyaa soto. Ala ye miŋ safee ɲiŋ dindiŋo faŋo to, a te baayi la. I ye ali kibaari miŋ na, a te baayi la. I ye taamanseeroo miŋ be a bala, a te baayi la. Aduŋ a kuyaata miŋ ye wo, a diyaata miŋ ye wo, numoolu buka yiroo bee kuŋ ke teeraŋo ti. Nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye de. Yiroo bee kuŋ buka ke teeraŋo ti de. Wallahi, yiroo bee kuŋ buka ke daabaa ti, aduŋ yiroo bee kuŋ buka ke deenoo ti. I ka siboo niŋ bunkuŋolu niŋ pampaliŋ lese miŋ na, wallahi, a bee kuŋ buka ke a ti. N ka kuma le fo ali ye de. Aduŋ, n ka miŋ korosi kuwolu kono, wallahi, wallahi, bankoo ka taa ɲaameŋ, niŋ m maŋ hakkiloo tu, billahi, wallahi, tallahi, ali be dimbaa mala la moolu la bankoo kaŋ. Ali hadaaɲiroo kaaɲaŋ, ali hadaaɲiroo kaaɲaŋ, ali hadaaɲiroo kaaɲaŋ, ali konnanteeyaa kaaɲaŋ, ali ye sabari. Adama, ŋa i daanaa ke Ala niŋ kiilaa ye. Moo maŋ i jaatoo konde, moolu ye a je le ko i la mansayaa boko le ko, bakitoo la kontinjaliyaa. Baawo niŋ i ye kontiŋ sika, i ye a dii bakitoo la, i ko a ye a korosi. Feŋ miŋ bulu konondiŋolu bee ye luŋ tala teeriŋo kummaa be a bulu, a buloo sunkalamaa be a bulu. Munoo be kontiŋ kosi noo la le baŋ? Mandinkoolu ye a fo le ko tiya teelaa ka a fo moo bee, ali kana n na tiyoo bii tambilaalu fo bakitoo. Ite la mansayaa boko le bakitoo la kontinjaliyaa. Ite maŋ banku samba noo, ite te banku samba noo la. Moolu ye i kaduŋ, ye i muruŋ muruŋ, ye i sindi. I ko ali ŋa a sindi jaŋ puru n si ke feŋ ti. Bii m be diyaamu la, Adama ye hakkiloo tu. Ablaye Sagnang, miŋ ite la karoo la, miŋ be sitiritoo kamma, niŋ ite ye wo loŋ, ɲiŋ IG Jammeh ite bo la, i be ite bondi la jee le, i ye doo ki jee. UDP le loota jaŋ ye keloo ke ite ɲiŋ IG yaa la social media. I ko moolu be kele kaŋ i la siyoolu la puru ka ke IG ti. Doolu ko i ko i be UDP la. Aduŋ i ye insider bee le wulindi i kaŋ, Ala le mantaa bee. Kisikisiroolu ke ite la. Bari Ablaye, Ablaye, m be diyaamu le. M be diyaamu le. Ala ye miŋ safee faŋo to, i be wo domo la le fo janniŋ i be faa la. Kana soŋ Adama ye i la legacy tiɲaa i bulu. Haa, kana soŋ Adama ye i la legacy tiɲaa i bulu. Police brutality, ali TRRG be, Ablaye kana wo ke. Jaara diŋo le mu i ti, kana wo ke. Kooriŋo le mu i ti, kana wo ke. Ite bembaalu niŋ i la moolu, niŋ wolu ye miŋ fo, hani muŋ ne be keeriŋ, moo buka i la foroyaa taa noo i bulu. Wallahi, wolu ye a ke le. Wolu ye janjuŋ ke le, a diyaata i maŋ diŋ na history kono. Ablaye Sagnang, m be i daani la, kana wo ke. Adama maŋ i daa ka niyo ke i jaatoo kono ka i naati duniyaa. A te feŋ dii noo la i la, Ala maŋ miŋ dii i la. Adama, m maŋ a loŋ si ma Ablaye sabari. Ɲiŋ polisiyaa, moo joli le keta IG ti jaŋ? Ben Jammeh le, a taata. Tatin Badjie le, a taata. Inspector Mbubu ɲolu le, i bee taata. IG yaa maŋ foloo ite la, a te labaŋ na ite la. IG jolu le naata jaŋ, i bee taata. Aduŋ ite fanaŋ bi taa la, doo le bi naa, wo fanaŋ bi taa. Sabari, kana soŋ i ye i la legacy tiɲaa i bulu. I be jiidi kaŋ, diŋolu le be i bulu. Kana moolu mantoora siniŋ. Moolu le fanaŋ diŋolu be jaŋ mara la de. Juloo si joo noo le, ali turu kendoo fii. Bari alitelu ye a miira le ko, alitelu te faa la, ali be jaa la duniyaa jaŋ ne, ntelu le be faa la. Baa, m be ali daani la, ali sabari. Ali sabari, ɲiŋ palaasoo ka baŋ ne. Adama te bankoo samba noo la. Niŋ i ye a fo moolu ye ka kamfaa le doroŋ. Bari Adama jiibee, biriŋ a winta fo bii, Adama te diyaamu la. Adama be yaayi la. Adama be deeriŋ. Kuwo bee be sulooriŋ. Kuwo bee be naafariŋ. Dookuu te soto la. Baluwolu mankita. Feŋolu daa be lafaa la. Kodi kotoo be faariŋ saatoo kono. Dulaa wo dulaa, ali mansakundaa bee taa, ali ye a ke susu kafoo ti. Miŋ ka duŋ, miŋ ka finti, Adama maŋ a loŋ. Red carpet ye laa loŋ, fuluutoo ye fee ko Adama ka taama. Wo ye president yaa ke ceremonial le ti. Adama, ali sabari. M be diyaamu la baake Ablaye Sagnang ye, i si sabari baake. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Hajji Suwane, UDP la National Youth Wing President o. Ŋa Ala tentu, ŋa a jayi, n salita kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa hadamadiŋolu feŋ feŋ miŋ keta Gambiyankoo ti, especially UDP diŋolu, aniŋ moo wo moo diŋ. Kaatu moo jamaa le ye a daa bula ɲiŋ keloo kono la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP diŋolu ti, bari tooɲaa i ko fo wo le si sabati Gambia. Ŋa ɲiŋ waatoo taa ka ali bee tentu, ka ali bee jayi, ka a fo ali bee ye ko fanna baara. I ko fanna baara de, fanjawoo wo maŋ a loŋ. Bari fanna baara le mu ɲiŋ ti. Fanna baara muŋ ne ti? Wo le mu i be miŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ i faŋ ɲe ne. So hadamadiŋo be feŋ feŋ ke kaŋ i faŋ ɲe, i kana soŋ moo ye i toodiyandi wo kono la, hani. Anduŋ i kana a ke ka toodiyaa fanaŋ ɲiniŋ a kono la. Ite le maadoo ye a loŋ i dunta meŋ na, naafuloo le mu baŋ, diyaamoo le mu baŋ, feeroo le mu baŋ, kulloo le mu baŋ, ite maadoo ite le ye a loŋ. M be a fo la i ye ko a baraka baake i niŋ baara, i ye a ke Gambia ye, anduŋ i ye a ke i faŋ ɲe. Ɲiŋ meŋ keta Mamadou Sabally la, a si ke noo moo wo moo diŋ na Gambia jaŋ. Gambia mansakundaa landa tambi baa, i ye wo le taamandi Mamadou Sabally kaŋ. Politikoo kono ɲoo jawuyaa baa, i ye wo le laa Mamadou Sabally kaŋ. Bari Gambia diŋolu, ali loota ali ko, ɲiŋ n tambita ɲiŋ ko la mutaa kono la le, anduŋ n te lafi la a ye a faŋ sayinkaŋ koteke. Taarikoo ye a faŋ sayinkaŋ koteke, n te soŋ na wo la moo wo moo diŋ ye koteke. A ye a tinna Gambia diŋo bee wulita, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma, kumandoo mennu keta, ŋa i bee lamoyi, anduŋ dankuroo meŋ fanaŋ keta, ŋa a bee lamoyi le. It is massive, absolutely extraordinary. Democracy is expensive. Democracy puru ka a soto a maŋ sooneyaa. N na democracy meŋ ŋa a kele 22 years. Ala naata n Gambia diŋolu harijee 2016 December 1st. Biriŋ Gambia diŋolu taata karte fewo la, i ye wo soto. Wo demokarasi meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto niŋ daliila jamaa le kaŋ. Doolu niyo tuta a to, doolu naafuloo tuta a to, doolu wudaayita, doolu foota i la family la, doolu foota i la naafuloo la, doolu foota kuwo bee la, including their health, wo le mu i la jaata kendeyaa ti. Wo demokarasi niŋ ŋa feŋ je meŋ ye a loŋ ko lafita ka wo tiɲaa, Gambia diŋolu, ali ye meŋ ke bii is unprecedented. Wo le mu ɲiŋ biriŋ ɲiŋ kuwo daamutata tili 10 bii, Gambia diŋolu jamaa baa, majority, i bee ye i kaŋo fayi muŋ ne kaŋ, i ko justice. Justice for who? Sabally. Ali ko muŋ ne mu, ali maŋ lafi muŋ ne la, muŋ ne mu meŋ tambita a kana a faŋ seyiŋ kaŋ koteke. Wo kamma la ŋa Gambia diŋolu bee tentu, ŋa ali bee jayi. Under United Democratic Party, a la leadershipolu koto la, His Excellency Alhaji Ousainou Mukanda Darboe, ŋa Gambia diŋolu, Gambia fondinkeelu, musu kafu keema, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Bari de, m be a fo la ali ye ko, moo wo moo dina kana miira fo mansakundaa ye feŋ ne ke meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a ke, ka i jayi wo kaŋ. No, i maŋ a ke. Meŋ ɲanta mansakundaa ma, i ye wo le tiɲaa, i ye a la natamboo ke ka moo la hakoo taa, ka a la ɲantoo taa, ka a la freedomoo taa, ka a la liberty taa, ka a tiɲaa. With impunity. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo te kuu bala jee. Wo le ye a tinna n naata ka n kaŋo dii Gambiyankoolu la ko, ntelu de, as far as UDP la National Youth Wing is concerned, n te soŋ na la, anduŋ n nene te soŋ na la. Bari de, n be meŋ fo la Gambia la mansakundaa ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ meŋ keta teŋ, i kana a miira fo m be soŋ na ɲiŋ ɲoŋ a faŋ seyiŋ kaŋ koteke. We will never entertain it. N nene te soŋ na la koteke puru ɲiŋ ɲoŋ a ye a faŋ seyiŋ kaŋ koteke. Ŋa a loŋ ne meŋ bee be Sabally la ɲiŋ mutoo kooma, ŋa a bee loŋ ne. Ŋa a bee le loŋ. Niŋ ŋa a fo ali ye ali te believe la. Bari ŋa a bee le loŋ. Ŋa a bee le loŋ. Jumaa le buloo be ɲiŋ koto la? It is purely politics. So wo le ye a tinna m be President Adama Barrow, m be a kumandi la, m be a fo la a ye ko m be m buloo likiliki la a ye. M be a fo la a ye ko m be sayi la a kaŋ koteke. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Bari a loŋ ko political party o meŋ be ko United Democratic Party, kunuŋ, meŋ keta ɲiŋ partiyo diŋolu la, meŋ keta ɲiŋ partiyo la alifaalu la, meŋ keta ɲiŋ partiyo la sympathisers la, balafaalaalu meŋ ka balafaa ɲiŋ partiyo, meŋ keta i la kunuŋ, bii UDP te soŋ na a la. Bii UDP la National Youth Wing, n te soŋ na koteke, n na partiyo diŋolu, n na partiyo la alifaalu, meŋ keta i la kunuŋ, bii a ye a faŋ seyiŋ kaŋ, n te soŋ na a la. M maŋ a fo de, niŋ meŋ ye a faŋ taa ka luwaa tiɲaa, m maŋ wo fo. Niŋ meŋ ye luwaa tiɲaa, luwaa, it is there for everybody. Bari ka moo la ɲantoo tiɲaa simple because wo niŋ ite maŋ tara politiki miira kiliŋ la, ka loo a la ɲantoo kaŋ ka a treat ɲaameŋ diyaata i ye, comme meŋ keta Sabally la bii, niŋ a ye a faŋ seyiŋ kaŋ koteke. Keep this audio on your records. Niŋ a ye a faŋ seyiŋ kaŋ koteke, n te n sara la moo la. Meŋ ɲanta m be wo le ke la. Anduŋ meŋ ɲanta wo le mu ɲiŋ ti ko, ka keloo ke, demokarasiya meŋ ɲininkaa, a ye sabati Gambia diŋo bee ye. Wo le mu tiliŋo, tooɲaa, beekaaɲaŋo. Tiliŋo, tooɲaa, beekaaɲaŋo. Remember, Gambia mu Gambia le ti. And Gambia is for Gambians. So, president o, moolu le ka a tambindi. In fact, wo tambindiroo, niŋ i ye i tambindi, kaŋo be moolu le buloo kono la. Meŋ be fo la moolu neŋolu kaŋ, meŋ be ke la moolu buloolu la, a bee niŋ a tara a maŋ luwaa tiɲaa, president o maŋ ɲaŋ na ka sembe kiliŋ soto, ka moo dendi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka moo sindi dulaa kiliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka moo taa ka traumatize ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, simply because wo niŋ ite maŋ tara political miira kiliŋo la. President Adama Barrow, ɲiŋ meŋ keta teŋ, it is rather unfortunate. Moo meŋ be komi ite, i be ɲina la ɲiŋ kuu betoo meŋ bee la Gambia diŋo ye meŋ bee ke. I be naa la ɲiŋ ne ke la, ite la miiroo to Gambia diŋo be sii la le, i ye jiibee i ye a ke wo ɲaŋ, you go free. Never. Never. N te soŋ na a la koteke. Sabally, tili 10. Can you imagine? Tili 10 bii. Sabally be a sindiriŋ dulaa kiliŋ. On an audio, meŋ ye a loŋ ko ŋa daliila kende, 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 kendolu soto ka a fo ko audio ɲiŋ, biriŋ kisikisiroolu bee keta ka i kafu ɲoo ma, meŋ bota jee wo le mu ko Sabally maŋ feŋ ke, anduŋ a ye meŋ fo, feŋ te jee meŋ si a kiitindi noo. Clear evidence ŋa i soto. Yet still, i la mansakundaa, moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le taa dookuwo la, i ye i yamari meŋ kaŋ ka a fo wo le ɲanta ka ke, wo le mu tooɲaa fanaŋ ti, i ye i ɲaa kaasi wo le ko ka taa politicianolu le lamoyi. Politicianolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ, ŋa a repeat koteke, wolu le ko ite te kali la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ite te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ite nene te ke la president ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye wolu le lamoyi, i continueta ka Sabally la ɲantoo taa ka a tiɲaa, ka a seize. Ko moo te kuu bo la jee. Suulaalu ka a fo moo ye ko maa teyi. Wallahi, ɲiŋ bankoo, moo wo moo diŋ a la kayiroo kanu, i te political party je la komi United Democratic Party bii. Partiyo meŋ ye a loŋ ko, i ye a la kartoo suuɲaa ɲaa wo ɲaa, biriŋ i taata electionoo la, hani saayiŋ, over 250,000 voters voted for that party. Ite, you think that you can come and just infringe the rights of wo partiyo la supporter? I si naa noo i ye wolu la ɲantoo taa ka a tiɲaa. You think you can go scot-free? You are joking. You might be fooling yourself, Mr. President. Partiyo meŋ ye a loŋ ko, electionoo resultoo ŋa a challenge le. A suuɲaata le daliila kuwolu kaŋ. Bari wo suuɲaaroo bee hani saayiŋ, karte kese 200,000, karte kese 15,000 meŋ siyaata a ti, hani saayiŋ wo be i bulu la. Anduŋ wolu mu hadamadiŋolu le ti. I be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite ko, i ka i lamoyi moolu le la. I ka i lamoyi i jawoolu le la nuŋ. I jawoolu mennu ye a loŋ ko, i nene maŋ i kanu, anduŋ i nene te i kanu la. I ko, i ka i lamoyi le, i ka a fo i ye ko, wo la supportersolu tilimbaliyaa, kaatuŋ semboo be ite le buloo kono la. Mr. President, niŋ a tara i ka wo le fo i ye, i ka wo taama wo le la, anduŋ i be taama kuwo fanaŋ la, you are just fooling yourself. Kaatuŋ ko, niŋ a tara democracy ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, anduŋ wo le fanaŋ mu tooɲaa ti fanaŋ meŋ, because ntelu te soŋ na koteke ŋa fintiŋ democracy kono ka taa n faŋ tara dulaa to meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke democracy ti, democracy tanoo n te wo ke la koteke. Wo le mu ɲiŋ ti ko, power belongs to the people. Niŋ a tara ite ye a loŋ ko democracy la kaŋo mu ɲiŋ ti, power belongs to the people. And wallahi ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Semboo mu moolu le taa ti. Donc, don't provoke people. Kana moolu provoke. I kana moolu provoke. Provocation maŋ ke a ti. Provocation a maŋ ke a ti. N ka a fo koteke. Partiyo meŋ ye a loŋ ko, i ye i la karte kesoo suuɲaa ɲaa wo ɲaa, ka i faŋ siindi mansakundaa to, karte kesoo suuɲaariŋ koolaa hani saayiŋ, wo partiyo ɲiŋ, meŋ siyaata karte kese 200,000 niŋ feŋ ti, wo kawuntita le, clearly, ka a fo wo mu i taa le ti. Moo 200,000 niŋ feŋ. Ite ko, i lafita ka wolu le test. I lafita ka wolu le provoke. Kaatuŋ semboo be ite le buloo kono la. You don't know what is power. Wallahi, Mr. President, i maŋ a loŋ muŋ ne mu semboo ti. I maŋ a loŋ muŋ ne mu semboo ti. Kaatu meŋ siyaata karte kese 200,000 niŋ feŋ ti, there is no fake voter in that. I ɲanta ka wo loŋ. Karte faayilaa te wo karte kesoo kono la meŋ ye a loŋ ko is a fake voter. Mr. President, I'm reminding you so that we can jealously guide the peace and stability of this country. N be i hakiloo bulandi kaŋ ne saayiŋ ko, m bee si kiiliyaa puru ŋa bankoo la kayiroo niŋ a la tenkuŋo taa, ŋa a protect, ŋa a kanta. M bee si kiiliyaa, ɲiŋ bankoo, feŋ feŋ si masiiboo naati ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa m bori wo la. A maŋ ke n na jiitontuŋyaa ti. Bari Adama Barrow, i ye i ɲaa tiliŋ meŋ na, billahi, meŋ be i yaamari kaŋ ɲiŋ na, i jawu baa, bari i te a loŋ na bii. Luŋo meŋ i be a fo la ko n tuŋ ŋa a loŋ, n te ɲiŋ ke la, wo luŋolu be ɲaato naariŋ. Bari i te a je noo la. A ka muŋ ke doroŋ, kumalaalu ka a fo ɲaameŋ na doroŋ, dokoo meŋ ka ɲaa tee, wallahi ɲaa buka wo je. Bari de niŋ a tara ite ye a loŋ ko democracy ko le, power belongs to the people. And let me tell you, people's power, moolu la semboo, is more powerful than people in power. Kaatu niŋ i ko mansakundaa, moolu le mu mansakundaa ti. Mansakundaa kono la palaasoolu, wolu le mu atelu ti. Bari hadamadiŋolu in general, itelu le mu mansakundaa ti. Mansakundaa moolu le taa ti. Mansakundaa, moolu le mu mansakundaa ti. Mansakundaa la moolu le mu mansakundaa ti. Wo mansakundaa ɲiŋ ka palaasoolu soto, wo palaasoolu moo dantaniŋ ne ka tara wolu to. Bari moo jamaa baa, wolu maŋ tara mansakundaa ɲiŋ na wo palaasoolu to. So wo moolu semboo be wolu le bulu la. I kana tuluŋ i faŋ na, Mr. President. N be meŋ fo ke, we are not going to tolerate this anymore. Anymore. And I mean anymore. N te a ke la koteke. So, n be Gambia diŋolu bee tentu la, n be i bee jayi la. N be a fo la ɲiŋ ko, ɲiŋ is not a fight for Sabally, but a fight for ourselves. Ɲiŋ maŋ ke keloo ti puru Sabally de. Ɲiŋ mu keloo ti puru n faŋo le yeŋ. Donc, n na keloo, ali n kana soŋ moolu ye naa ye duŋ n teema, ye n fara ɲoo la, ye i faŋo la nafaa, ye ntelu kondi ɲoo la, ye n koodi ɲoo la, itelu faŋo la nafaa puru ntelu ŋa taa ŋa wo faasaa. It will never be good for us in the future. Janniŋ duŋ ŋa a fo n tuŋ ŋa a loŋ. Let us jealously defend n na democracy. Kiiliyaa kaŋ meŋ ŋa democracy taa ŋa a defend fo luŋo meŋ ɲanta. Bari n be a fo la Gambia diŋolu ye koteke, n be ali bee communicate la le. As of the next step, n be meŋ taa la, puru ka a je ko Gambia nene kana taa ɲiŋ siifaalu kono koteke. Moo wo moo niŋ n na mansayaa koto la. Janniŋ wo teema doroŋ n be a fo la ali ye ko, ali abaraka baake, ali bankudiŋ kende, ali bankudiŋ kanulaalu. I ka meŋ fo le mu doroŋ, united we stand, divided we fall. Niŋ n keta kiliŋo ti, n kambenta, n loota, a ka munta ko n semboo wo le ka tara n to. Niŋ n talaata doroŋ, n janjanta, a ka munta ko n semboo ka talaa le. Ali n kana soŋ ŋa janjaŋ. Semboo be jamaa le to. Thank you, Gambia. Thank you, UDP. Thank you, United Democratic Party National Youth Wing. Ali abaraka baake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. M baadiŋ bantaba moolu, ŋa ali bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ senoolu la, minnu be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. Bii alijuma loŋ tilibuloo la, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Lamin Bojang, miŋ be ali Kombo Piraŋ. M be looriŋ bee la bundaa to, m be a fo la ali bee doroŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Komi n dalita a ke la ɲaameŋ doroŋ, bee la feŋo, bee taa mu miŋ ti Gambia bankoo alihaaloo biitiloo, aniŋ fanaŋ Gambiyankoolu miŋ n ka n faŋ kumandi ɲiŋ bankoo le diŋo la. Ntolu ɲanta miŋ ne ke la ɲoo ye, niŋ a tara ŋa kuulu je minnu ye a loŋ ko wolu le ye kuŋ funtindi, walla i be kuŋ funtindi kaŋ, n na tombondiri moolu minnu ye a loŋ ko n ka wolu le marandi palaasoo la, n ka a fo i ye mansakundaa, i be a taamandi kaŋ ntolu kaŋ, ntolu banku diŋolu ɲanta miŋ ne ke la, ka loo ɲoo ye, niŋ a tara kuulu le be ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko luwanta, i ye a loŋ aniŋ sartoolu minnu be laariŋ bankoo la mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, aniŋ wolu foota ɲoo kooma, banku diŋolu ɲanta miŋ ne ke la. N na audio lafita moo wo moo ye a soto, i ye a lamoyi niŋ hakiloo la, i kana a lamoyi niŋ jusoo la. I ye a lamoyi fanaŋ ko nte miŋ be ɲiŋ audio dedaa kaŋ teŋ, m be diyaamu kaŋ as a concerned citizen. Banku diŋo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bankoo suula. Ite fanaŋ miŋ be a lamoyi la, i si a lamoyi ko i fanaŋ mu concerned citizen le ti, i ye ɲiŋ bankoo suula le, ɲiŋ bankoo la siniŋ saamoo, aniŋ ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa, bankoo la tenkuŋo, aniŋ banku diŋo tara kayiroo aniŋ yiriwaa kono, wo mu nte la suuloo le ti, wo si ke i fanaŋ na suuloo ti, i si a je, i si audio lamoyi niŋ hakiloo la, i kana a lamoyi niŋ jusoo la. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa kibaaroo soto ko Right Honorable Mamadou Sabally, mansakundaa ye a bula le ka bo polisoo la maroo to. I maŋ feŋ landi a kunna tooloo la. Foloo foloo, m be banku diŋolu bee tentu la, m be i jayi la, minnu ye i la credit card saŋ, ye i la wifi use, any means of communication, i ye wolu use ka a je ko i fanaŋ ye i kaŋo fayi. Mutoo miŋ ye a loŋ ko a keta Mamadou Sabally la, miŋ na jeeroo to, ŋa a je ko a niŋ bankoo la marali kaŋo, n ka miŋ fo bankoo la marali kitaaboo, a niŋ a foota ɲoo kooma le. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ko banku diŋolu si i faŋ fo noo le, silandaa te tara miŋ to. Niŋ ŋa a je ko kuu naata funti wo to, moo la karoo la, banku diŋolu bee naata laa ɲoo kaŋ ka a je ko ka faasaaroo ke ka a je ko mansakundaa ye funti, walla a be polisoolu miŋ la maroo to, feeroo ye bee ke, i ye a bula. M be banku diŋolu bee tentu la wo la, ka a muta ɲoo fee, wo le si ɲiŋ bankoo samba ɲaato, wo le si ɲiŋ bankoo fanaŋ bondi, irrespective of i be tundu jumaa le to, i be political party jumaa le to. Maadaama kuu laata i ɲoŋo kaŋ, nduŋ a maŋ tara taa kaŋ niŋ siloo la, niŋ i ye i deyi, a be continuer la le, nduŋ siniŋ saama, kunuŋ wo loŋ, walla bii a be laariŋ doo le kaŋ, saama a si laa noo i fanaŋ kaŋ ne. Aniŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲiŋ bankoo je ko m bota sanji 22 tajirintayaa maroo le kono, n ko never again. Kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa i koŋ, ŋa i condemn, i be keriŋ nuŋ kunuŋ, ŋa a je, niŋ minnu be wo koŋ ŋa a condemn, bii wolu le be marariŋ kuwolu la, ŋa n kaŋ kari fee la puru i ye mara n ɲe kuwolu la, i ye kuwolu taamandi ko kunuŋ m bota miŋ kono, n kana muru wo kono. Niŋ ŋa a je wo sinfaalu, wolu be wo taa kaŋ, niŋ ŋa n deyi. Woto ntolu keta n faŋ ye fisiriwaloo le ti, ŋa n faŋ ɲinandi kunuŋ na, walla niŋ minnu bee ye a koŋ ŋa a condemn, bii itolu be marariŋ kuwolu la, i ka i faŋ ɲinandi. Niŋ itolu ye i faŋ ɲinandi, n ka a le ko, niŋ President Barrow niŋ a la mansakundaa ka ɲina kunuŋ na, walla i be i faŋ ɲinandi kaŋ kunuŋ na, because m be a fo la ko i be i faŋ ɲinandi kaŋ kunuŋ na. Muŋ tuma la Gambiyankoolu bota 22 years of dictatorship kono, fo moo be marariŋ moolu la, walla moo be in position, i ka i faŋ ɲinandi kuu la minnu ye a loŋ ko wolu le laata banku diŋolu kaŋ, fo a ye a saabu ɲiŋ mansakundaa faliŋ keta, fo bii ite be marariŋ palaasoo la. Baadiŋolu. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, Gambia fele at a crossroad. Gambia be tunkuŋ koleŋ baa le to. After change of government from 2016 ka naa tuku bii la, m be kuwolu miŋ je kaŋ, m be sinfaalu miŋ je kaŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko i be i kuŋ funti kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ bankudiŋolu maŋ n na political difference o landi, ŋa a je ko m bee mu kiliŋ ne ti, niŋ a laata doo kaŋ bii, saama a si laa noo doo kaŋ ne, m bee ŋa loo ɲoo ye, ka a je ko m bee ŋa diyaamu kaŋ kiliŋ ne, m bee ŋa kumakaŋ kiliŋ fo, wo le ti ko miŋ be keeriŋ, a maŋ tara taa kaŋ niŋ siloo la, a ɲanta daŋ na le, m bee ŋa wo fo, m bee ŋa a je ko wo ye taama. Ɲiŋ bankoo moolu be tara la problemolu kono doroŋ. Bayiri mansakundaalu be tara la taama kaŋ i niidiyaa le la, i be tara la taama kaŋ luwaa le la, walla kuwo le miŋ ye a loŋ ko a be bankoo diŋolu suppress la le, a be tara la luwantaŋyaa le koto, duŋ fanaŋ a te tara la laariŋ bankoo la mara kitaaboo miŋ ye m bee sansaŋ, wo ye a fo ɲaameŋ, a te tara la taamariŋ wo la. Ko, the power belongs to the people. Moolu le taa mu semboo ti. Collectively, i ka a sika ka a karafa moo la puru a ye a taamandi. Wo semboo miŋ ye a karafa moo miŋ na, wo saratoo le be jee, a ɲanta taamariŋ miŋ la. Baadiŋolu, saratoo le be laariŋ mansakundaa ɲanta taama la miŋ na, saratoo le be laariŋ bankudiŋolu miŋ i ka moolu tomboŋ ka i ke palaasoo to, luwaa le be laariŋ bankoo kaŋ, bankoo ka taama niŋ wo le la. Bari Gambiyankoolu nene kana soŋ, n duŋ nene kana soŋ, n duŋ nene te soŋ na. Kunuŋ busoo miŋ ye m busa, m bee woosiita, m bee kumboota ko a ɲanta daŋ na le. Faliŋ keta, n niŋ minnu bee ye a koŋ, ŋa a condemn. Bii wolu be mariŋ palaasoo la, n kana a je kunuŋ kuwolu ka i kuŋ funtindi. Baadiŋolu, niŋ n sonta ŋa n deyi, n maŋ diyaamu, kunuŋ kuwolu be funti la le. Duŋ kunuŋ m bee se hakiloo bulandi ko Gambiyankoolu tarata mara jawu baa le kono, mara kunuŋ miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ moolu be yeemandiŋ, hani saayiŋ moolu be i bulu, i be laariŋ furee buŋo to, i maŋ i soto noo puru ka i baadee. Moolu ye bankoo bula sanji 22, maraloo miŋ na kuwo kamma fo faliŋ keta. N maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa sinfaalu je, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko ntolu niŋ i bee la a koŋ, bii miŋ be mariŋ wo mansakundaa, wo le mu President Adama Barrow ti. Niŋ i ye a jiibee naafuloo to, n ka miŋ moyi, a ka miŋ fo, a ye depansoo ke, a la kodoo bondi, ka a je ko ka political party faasaa, miŋ ye a loŋ ko wolu meŋ ke political party nuuriŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko i be keloo ke kaŋ sanji 22, ka a je ko ŋa bo dictatorship kono. Wo niŋ political party doolu collectively, ka a je ko ŋa marali kuruŋo daŋ. Woto wo marali kuruŋo dandiŋ koolaa, miŋ ye a saabu ŋa a daŋ, wo le ti ko kuwolu le be keeriŋ minnu ye a loŋ ko i niŋ hadamayaa ɲantoo maŋ taa. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko n suulata faliŋo la in 2016. Woto faliŋ koolaa, n ko never again. Niŋ never again lafita a faŋ again na again koteŋ, walla a lafita kuwolu miŋ ye a loŋ ko ŋa i koŋ kunuŋ, ŋa a je i ka i faŋ kuŋ funtindi naŋ. Gambiyankoolu siita i ye i deyi, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, bayiri a be laariŋ doo le kaŋ, ite niŋ wo la political party maŋ kiliŋ, walla i niŋ wo la miiroo maŋ kiliŋ, wo ye a saabu i ye i deyi, you think that ite safe ta le. Hani. Miŋ laata wo kaŋ, a si laa noo ite fanaŋ kaŋ ne. Bayiri n ka a je ko dictator buka wuluu, a ka i sumaŋ ne, niŋ a ye i sumaŋ kuu la, a ye a wati, a ye a ke koteŋ a ye a wati. Miŋ ye a sansaŋ, aniŋ a be minnu mara kaŋ, i ye i deyi, dictatorship ka naa teŋ ne. Duŋ niŋ m maŋ ke kuu, Gambiyankoolu maŋ a je ko, you know, we have to be in solidarity. Niŋ kuu be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko it's against the rules and regulations, walla aniŋ bankoo la mara kitaaboo maŋ taa, Gambiyankoolu bee la political difference walla ni jana. Collectively, m bee ŋa n na voice out, ŋa diyaamu, ka a je ko wo ye daŋ. A kontaanoo warata, ka a je ko kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa i koŋ kunuŋ, niŋ i ye i kuŋ funtindi walla i be keeriŋ, Gambiyankoolu ka kafu ɲoo kaŋ ka diyaamu, ka a je ko a ye daŋ. Ɲiŋ ne si n bondi. Ntolu le ka moolu ke palaasoo to, i buka i faŋ ke noo jee. Woto, n ka moolu miŋ ke palaasoo to, i ɲanta a loŋ na le ko kuu le miŋ ye a loŋ ko a ka karafa i la le, karafa la feŋo le be i bulu, puru i ye a jiibee n ye, i ye a taamandi n ye ko ntolu suulata a la ɲaameŋ. Woto i taa mu miŋ ti, niŋ i ye a karafa moo la, i la ɲantoo loŋ ka a kontiboo. I taa mu miŋ ti, niŋ i maŋ a loŋ, i ka a je moo le bulu. Gambiyankoolu, ali ŋa n na political difference landi jana, niŋ a naata kuu la miŋ ye a loŋ ko is against the rules and regulation, walla is against bankoo moolu la ɲantoo la karoo la. Ŋa n na political difference landi aside, ŋa a je ko m bee ŋa naa ɲoo kaŋ, ŋa diyaamu with one voice, ka n na mansakundaalu tontoŋ, ka i kontiboo, ka a je ko i ye wolu daŋ. Bari niŋ m maŋ wo le ke, ka a je ko haa, kaari kunaa ɲiŋ ne ke, a be political party kaari le, wo ye a saabu, you know, bii i dunta kuu kono miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye kuu laa a kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu maŋ taa, ite i niŋ wo te kuu kiliŋ, i ko i be i deyi la le, walla, you know, minnu be wo kumakaŋo ɲiŋ fo kaŋ ka a je ko ɲiŋ ɲanta le, ɲiŋ maŋ ɲaŋ ke la. Mansakundaa miŋ ke kaŋ, a maŋ taa niŋ siloo la, ite ka loo kara le, i ko wolu le kajafi, walla i ka kuma fo ka a fo haa, wolu le n dundi teŋ, walla ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Gambia, ali ŋa wo landi, ɲiŋ ye n tardendi le. Gambiyankoolu ɲanta a je la ko ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti. Miŋ laata doo kaŋ, a si laa noo i kaŋ ne, maadaama a maŋ taa niŋ siloo la, niŋ ŋa a bula a taata doroŋ, koleyaa kiliŋo m bota miŋ kono, m be muru la wo le kono. Woto ŋa moolu bee tentu, ŋa moolu jayi, minnu ye a loŋ ko they stand in solidarity ka a je ko, you know, mansakundaa ye simfaa le taa ka a je ko Mamadou Sabally ka a bula. Bari bii Mamadou Sabally loŋ, saama a si laa noo doo kaŋ ne, miŋ maŋ taa niŋ siloo la. Nduŋ kole ko never again. Wo never again slogan ɲiŋ ɲanta a je la ko wo stay in this country forever. Ala baraka.